Malemda khwaidagi popular oiba pet ama hairagadi hawdong sini. Malem pumbagi oina yumda yokpa hawdong 500 million hena lay. Miyoibaga hawdong galoina ragliba asi sahi lising tara helak le. Seagull hairiba usik makhal asina kariguma matamda right whale hairiba ziba asibu saba sungami. Sakna sahi amada miyoiba taragi sangda hardly adubu miyoiba di sahi amada sak 100 million hena hardly. Parrots tenawa sanggu amabu pendemonium hairga khangnai. Polar bear hairiba ziba asigi matu singna ngaurabasu skin di musuk mui. Record ta khwaidagi lumba nongsha amagi arumba asi 375 kg oiri. Nongsha lion amana 81 km/h yang sienba ngami adubu asumna yamna sangna sienbadi ngamde. Nongsha amana khongbasi 8 km phawba lapna taba fangi. Octopus ta hat ahum pali. Squirrels khairoi hairiba ziba asi thagekpa natraga oba amukta yaw. Butterflies kurak singna masagi makhong singna jinjaki mahau lawba ngami. Wild dolphins singna amana amabu maming kaunai. Young god haibadi hameng macha singna makhoi masel makhoi gi marol tamnai. Humback whale hairiba ziba asina ising ipom haubugi makhol ga manana ihaigumna sakpa ngami. Horse Seagull singna makhoi amana amabu maithongi expression da pau faunai. Hui singi manam khangba ngambagi sang asi miyoiba singdagi 1 lakh times heli aduga jinjaki mahau khangbagi sangdi miyoiba aikhoigi sharuk taruk thokpagi sharuk ama khaktan. Malemdagi mutkhaba Colossus penguin na lepkhalakpada American professional basketball player LeBron James gumna wangki. Zentu amasung Edeli hairiba penguin laba singna penguin amombu taru tanan banung masa ama piduna propose taunai. Azaras all monkey makuyong hairiba ziba sigi laba amana amom amadagi hena loinade. Brown all hairiba ziba kanglup asisu laba amana amom amadagi hena loinade adubu mapang kainaraba singdi jura jura amuk semjilli. African buffallo iroi hairiba ziba makhal sing asi sangu sangu punna saktaminai. Iroi laba singna magi satningba maikai yengduna leiraga makhong maning kontharabadi mana yengliba aduda chatsi hairibani. Adubu iroi amom singna hena pamba maikai da yengliba laba adugi matung inaduna chatli. 2014 da dancing frog makhal taraga mari thijinduna puthokhraba matung malemgi oina dancing frog makhal kun mari sukre. Miyoibagi hek mathangda tantha naina tal thaba ngamba jiba asi sea lion ni. Sea otters hairiba jiba asina tumba matamda ising ithak na natraga nungsitna tongan tongan tauthokhidanaba makhut samnaduna tumi. Squirrels khairoi hairiba jiba asina sahi amada yamna laina pambi lising ama hena hawalli. Masi makhoigi masinjak oiriba pambi singi maru adu thampham kauthokhibanani. Adul gorira mapung pharaba gorira amana makhut ani makhong ani thaduna chatpa matamda mahaki masa asi masamaki lengjumdagi meter amagi sangda wangi. Gorilla amana sahi nempudagi yankhai phawba punsi. Honeybee hayingkhoi hairiba jiba asina mahaki masa asi second amada sanirak khappa ngami. Bone house wasps hairiba jiba asina asiba kakchen sizinaduna masagi makol sai. Japan da leiba Macaques hairiba yong makhal asina bending machine da coins thadaduna snake leirak sai. China da Panda ama hatpada sibagi serakpi. Uchi hairiba jiba asi sumioibagum tickle tawda nokningba fawi. Argentine ants hairiba kakcheng asigi sangu California lars hairaga khangnariba kakcheng makhal asina US West Coast ki 560 miles park sound na makoigi makols oiri.
ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯦꯛꯁꯤꯀꯣ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥ ꯆꯤꯛꯊꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ Bats Sekpi ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯕ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯅ US ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗ $3 ꯕꯤꯂꯤꯌꯟ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Kaninhoppning ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯝꯄꯤꯡ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯦꯗꯦꯟꯒꯤ ꯔꯦꯕꯤꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟꯅꯤ꯫